Thobela ngwaneso, ke a go dumedisha e sale yena mosekaseki wa ditaba le kgono lefe. Re ka go studio sa mosekaseki wa ditaba le kgono le ngwaneso, wena o kgona go bona gore awa re iketlile ra ipsina gona moo ka ngwaneso, ebile re sekaseka yona melato le yona ditaba tsona re sekaseka ngwaneso le kgono. Gomme ke tlo go fa diema tše pedi fela ngwaneso gore o di bone. Diema tše ngwaneso di tloga di hlalosa tlhaloso kgolo ebile ya go no laetša fela gore ngwaneso wanto ya direga dilo di a kgonega. Anke rena ngwaneso ke tla mo go hlohleletša, ke tla mo go fa maatlafalo, ke tla mo go no go hlalosetša gore aowa wena ngwaneso o ka kgona le ebile go a kgonega ka leina la mosekaseki, ka leina leo le maatlafetšego leo le go fago maatlafalo. Modimo ko mogolo ngwaneso, modimo phalabaloi, modimo ga gona se mo palelago. Jwale ke re ngwaneso o seke wa tšhaba go khunama o mo rapele ka tšeo o nyakago go di fitlhelela, goba ka tšeo o di labalabelelago, goba ka tšeo o nyakago go di dira goba go di aga. Ngwaneso nna ke sa go fa yena modimo, ke re modimo šuwe, modimo a go dire ka go loka, modimo a go dire ka gore le gore o be motho o mo kaone mo bophelong. Gomme ke tlo no go fa tsona diema tše ngwaneso, o tsebe gore tše ka moka re di dirago di dira ka baka la lerato le go fa tsebo. Ba re se na jo badimong ngwaneso, se na jo badimong ngwaneso. Gomme nna le kgone le ke tlo no go fa diema tše pedi fela tšeo di tlo go dira gore o kwešiše, ka gore batho ga ba kwešiše ngwaneso, batho ga ba tsebe, batho ga ba kwešiše ngwaneso, batho ga ba tsebe. Gomme nna ke tlo no go fa tsona tše di re tšeo tša tlou ga di pataganywe, tšeo tša tlou ga di pataganywe. Na seema se se ra gore mosekaseki wa ditaba, se ra gore o ka se dire mediro e mebedi ka nako e tee ngwaneso. Akere jwale selo nngwe le nngwe e na le nako, o swanetše o thome ka a, o re e, o re I, o re ngwaneso. Jwale dira gore ba ra goreng, se ra gore eng seema sona se ra gore gona jwang ngwaneso, ba re tšeo tša tlou ga di pataganywe. Ba ra gore nna, ba ra gore o ka se dire dilo tše pedi ka nako e tee, ka nako e tee. Gomme ngwaneso sa bobedi sona se re tlou ga e lwele mmago yona. Se ra goreng seema se mosekaseki, se ra gore motho ge a ikemišeditše ga ka dira se sengwe le se sengwe seo a se nyakago ka ntle le thušo ya motho ngwaneso. Sona seema se ra gore nna, se ra gore motho ge a dira selo ka maikemišetšo a ka se falele, motho ge a dira selo ka maikemišetšo a ka se falele. Se ra gore sona tšeo ngwaneso. Ke rata go go leboga, ke rata go go dumela gore wena ngwaneso o ka ba se sengwe mo bophelong bo o bo nyakago ngwaneso. Nako šile kwa, ka tshepa gore nako šile kwa e re ya sepela nako ngwaneso, ya sepela nako ngwaneso. Gore le rena gore bona re le so re sa nyako go achieve tše dingwe ngwaneso mo bophelong, re sa nyako go aga. Nna ngwaneso ditoro tša ka ke gore wa tsaya ke dire mo bophelong, ke gore ke age flete, ke gore ke age flete e city, ke age toropo, wa bona toropo, ke age toropo yeo e leng gore e tlo ba le dilo tša go fapana ka gare, wa nkwešiša di-hotel-a ale ngwaneso. Le rena ga e sepela sona nako e re tloga re tla bega ka gore matšatši a feta fihlile a kitima monna, ke re gape monna re tswere dipelo ka seatla gore a modimo a ka re thuša monna, ra ka ra fitlhelela gona moo. Mara go tshwenye ngwaneso, go tla no loka. Ke re taba ke gore modimo o sa re file bona bophelo, ga gona taba.